Kawlpau kam zaw leng တစ်ပိုင်းတစ်နိုင်ရာဆိုင် hong ding maw, ahih kei leh sin beh ding, update hih ding maw cia kong dot ciang nang sin beh kan om kei nong ci ciang maw. Tua ciang nang na lawmte khat message. Tua, tua Falam pa ya. Tua Mizo gam a om pa. Ai sai tua pa na sat tai ton. Boss pi tai. Ai sai. Sam, ama ta sam men nom leng. Booking. Booking in maw ka lai sai. ကျောက်မြောင်းဈေးမှတ်တိုင်နေ။ Zopau tawh deih bangbang kingen te. Zopau tawh deih bangbang kingen te. Na sai min khong, na sai omna khong a tih cian gen sin aw, kei gen sang. Tu dema lan hi na, amat ku si maw. Amat ku, tu dema lan. Malua kong le Tingaha lan sunga maw kikal ah. ကျောက်မြောင်း matai, ကျောက်မြောင်း store tawh zong kinai maw. Tua pa ma coffee sai pen, cafeteria pen na sai mata. Cafeteria. 99 pen niang ti sai tawh kop ya le. 92 i lai a. Thei kei la nuam yang. Tua pa am deuh a coffee sai khat. Bang ngei tu la. Lut ngei hial kei ngei. Okay. Ya pen. Ka sak lian sa dang. Ka koih yo. Okay. Hello, hello. Koi ci me di a le. Siang sak sese lo la. Vam sa lo le. Kol deih pian na ya. Hi a pang teng a bel bang khat le normal in pai na. Hi a dek bel tuam cuk feih la to la ya. Ne teng ne teng dong tuam cuk phiuh pe lang. Hi ong hoi sak ei ciang a van a dek a suang to kibang e. Suang lo pipi. Dek ka dek a pawng peuh mai. Nang a bang ma ci pi. Ok, ok, tuni sammetna pen Yangon Tamui, ကျောက်မြောင်းဈေး Mattai tawh kinai. ကျောက်မြောင်းဈေး Mattai. Holy Cut ma. The Holy Cut ti lai a le. The Holy Cut in a Google ah zong om hi lo ya, map ah zong om e. Amah le amah zong recommend kipia hi. Ok. Ok. Na pai bo la. Ena, i sai pen. Thi hon ma khat hong khin lai ma ta, koi teng a le tawm, tawm, Tamui sung ma. Yu Kong Lan ah. Yu Kong Lan ma. Suzana Plaza tawh kinai ma. Hi pen Suzana Plaza tawh kinai ma. Nung kinai veve le. Kinai veve le ma ta. Tua teng ah kha bangzah, a kum a ya. Kum khat le lang. Kum khat le lang ma. Tua teng pan hi lam na, tu na kituah zawh kha bangzah ta? Kha khat lian hi pan de. Kha khat lian maw. Bangci mun kilai ciang customer kuang ci a? Customer bel meih bel zon kikul maw. Ai bel Pasian Topa tawh meih hawng teng pai. In tua tampi tak vai dawn maw. Hi teng a ni khat khan man mi bangzah khawng pai thei tam? A tawm pen ciang. A mi bel hi teng lian bang mun khat a mi bel tawm pian dawn a. A hang mi khat pai le bel lusawp mai phiat tawh hih thei zel dawn a maw. Bang kei sa. Khan man in Zangkong khawh sai khawh hong nuam te ha dingin. Hong tam pai pen hun a mi bangzah khawng hi dia? Hi teng a pen a mi lian in tawm e, a mi lian in tawm e. Sai thak ei ciam a? Mi lu 20 hong pai dia? Lu 20. Pai zo nai lo. Pai zo nai lo maw ta. A lui a le. A lui a bel Pasian thupha ta bel pai e. 30 pai hun om, 50 pai hun om maw mi. Oh, mi 50 bang pai thei maw? Ni khat a. Amau ke a lui bang hi le pen amau hua Islam veng ai ciang maw. Amau veng a hi na, amau Eid Mubarak lai bang le bang zan nai 2, 2 dong bang kimet. Amau i biakna pawi ciang maw. Tua a ngei a zong bali om maw? Om. Tua bang hoih maw. Tua bang hang kilaih phei nia nang? Kahsak ai ciang. Innsap, kahsak ai ciang. Innsap man tam le maw. Tua teng a bang zahzah hi mai le innsap? Tua teng a pen kei sap na pen teng 6 le lang ai ciang. Tua pen kah ding bel ci hi na. Tua pen ken zong khan man maw, ei, i up mawh a teng 8 khawng a tam pen maw. Teng 6 le lang pan a ka cih hi ka up mawh hi a. Sa soso ding taktak ciang teng 12 ci ciang. Oh, 6 le lang maw. Yangon a tua pen thong sa ni lo e. Khawng sa pian hi lo dia amau zong. Tua khat hi lo dia. Ei, neite Kawlte maw? Yakhai Kala. Ina Yangon a inn i sap di le bel, sipuai sep di le bel, inntekte tawh kinai, inntekte i tung khawng om lo maw. Inntekte pen, inn neite pen a mun dang a om ciang mu mu lo di. Tua dan khat lem tua kei. Zong paipai lo di maw. Tua na cih na lian bang a sam mel sai khat hong le bel pauh lai di ve. Pauh lai di. A mun om kinai ciang maw. Sebing sai ki. Sebing sai, sebing kizong maw. Teng 11 a sa. 11 a maw. Ka lai sa. Sebing sai te bawl thot mah ding maw le. Up huai kei ama la, ua na take heavy lo na e. Second dan a hi lai ta. Bang ci dan ba thei ama ba zo wai ciang a. A mun hoih sai lo, da nang na hi khit ciang. Hei, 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 hei. A ciang hi om amau, amau le amau e ciang maw. Hite pen amau veng khempeuh a kita lo e ciang. Amau kitatna mun a kihen mang e. Hi khawng amau kita lo e, hi teng a zong. Kuaman deih mel lo maw. Amau kitatna ciang amau kihen mang ciang. Veng pawlkhat le veng hausa ten ASEAN bang pia nuam lo ngiat e. Nunga ka tuah khat bang sam met zel khat pa, amah pen gym trainer hi na maw. Tua pen gym hong nuam e. Amah na kupai a hon sawm hi na. A inn sapna leuleu ciangah pen a inn neite pen ei mite. Ei mite hi na amau pen biakna kipawlna khat a ci vaw. A neiten sapsak in a, veng hausa ten ASEAN pia nuam lo. Hi dan khawng om thei ciang amau kita khin lo e mun khempeuh a. Kitatna va kihen hi mai va. Ok. I Kawlpi a na sai bang zong khawng peuh mai. Tua ci tek mah mai. Ka lai sai. San nitak bang khat veve khuazin dikdek dong met hi lo maw. Ngah ci a mun ci dan a, a mun mi theisak khin ai ciam a. Kha bang zah khawng hi di tua Kawlpi a? Kha 6 kum lang. Kum lang khawng maw. Tua pa bang ngah kisai. A sau la tawm ai ciam a. Teng 1 khawng ai ciam a. Lem lua e. Lam tete na. Sum lut bel om zaw lim ni mai ve Kawlpi bel. A thu pong a. Ai lam bel khua kimu maw. Hi teng bel a dih ka bel. Sum lian a bel invest ki zo lo maw za. Kei bang kum 1 le lang ka siang gen hi, kum 1 le lang sai ka hon nang tua zah khol ing ci om lo. A hiang inn sap bel Pasian thupha tawh ei le ei kito deuh zo maw. Tua khat om deuh ciang i kah nop bangbang, i sin nop bangbang kim tan a ciang mai uh a ei kisin thei. Tua pen investment suak yak e. Gentehna in Kawlpi pan tintan kah ding Zangkong tuak dang i vanleng sap tawh i an nek tui dawn tawh i omna tawh maw. Tawmson tong lo di tawh teng pen ei le ei a tintan kikah thei in a. Tua hi mai, tu ciang ciang ka invest. Tintan kah zel. Tua kei bel Kawl bel kaih zaw maw. Kaih zaw mah, sipuai bang a le a lut tam in a pusuak tawm maw Kawl bel. Tua a hong pan bang bel hong en sim gige dih ve. Sawt vet lo hi bang. Ko bang khat i kithei na maw. Kithei lai maw no bang. Ken ka gen. Ei kom nawn lo cia kei kiang awng ai maw ka ci. Ngah peuh mai ve. Ciang a sak ah khat zong om in ah ko veng lam ah. Tua zong ngah lel ai ve. Tua ci dan ah I zawng hanga lu kinei tek ai ciang maw. Hi lo a phamawh hi maw ai ciang maw. Neu lo phamawh ai ciang maw. Ciang tu hun ciang i neu lai dan a nute sam met khawng kuaman deih nawn sam lo ai ciang maw. Sum a bel Kawl bel sum lut zaw mah ding. Tun si unau bang sam met sai om lo e. Om khol lo lai ciang maw. Om lo ai a. Om min a yang a khangno hi nawn lo ai ciang maw. Khangno bang om le zong si unau khawng hoih mahmah ding e. Kawlpi bang tua lai na tam na ngah pen ni khat bangzah khawng na ngah bang? Ting khat, ni khat a ting khat ngah hun bel om mahmah maw. Tua tawh. Sam met man tawm ding a bel a kikhawng ai maw. Khawng lua. Sam met tawm mahmah sam Kawlpi bel. Tua lai bangzah 2000, 3000 ni? 3000 maw de bangzah de ka lak. 3000 dong kei lai maw. 2000 maw de. Hih video ngente, Viva Podcast a te ni ciang a video ngente tungah na khua khawng na nauh ciang teng gen pak aw le, na khua khawng tua ciang na pu te ci khawng maw. Kua hiam? Hih veng ah ei mi tam ai maw? Tam ai. A theih loh man hi ding ai maw? Thei nai loh man hi ding. Oh, phamawh kei tang veve. Yangon hi, mei mi te. Oh no, battery hi ta. Inverter ta. Lam ba kipek ziahziah. Ni i la lo za. Okay. Lama ta hi ta ve. Oh, mei pai kik. Mei pai lo lo maw? Pai kik. Breaker ke pak hi lo dia. Okay, okay. This is what we live in Rangoon. Yeah. Okay. Ina ka min bel Mung Sian Piang maw. Ina bang a le Facebook ka bawl cih la Piangpi tam lo i ca ke bel Pi Piang ka neu tung pana ka neu min maw. Pi Piang ina khua min hi le bel ko Khamkhua lian bel Thalmual maw. Na ko unau teng le ka pa bel Zozang na tai baih maw. Ko Zozang a ko unau teng piang. Ko Zozang a khangkhia hi nge. Nu i na pianna uh pen Zozang sak ve. Na pu ke khong gen deuh le na pu te khong. Ka pu pen. Ka pu. Ciang na kinaipihte khong a zong tawm cik khong ka ci ciang hi ei mite theih deuhte maw. Ka pu min pi pen Cin Khua Tual maw. Ina ka pa ciang a pen Zozang a hi leh Pa Do Kam Do maw. Zatui Sun cia ke thei maw. Hun lai le bel sang sia zong lai zong na hilh maw. Ina ka nipi ciang a pen, ka nipi lawmpa, ka gangpi ciang a pen Sia Pau Lian Khen Pau maw, Reverend Lian Khen Pau. Ah, Sia Pau maw. I Zozang, Tuiphum ah, Zozang Baptist Church ah senior pastor pa. Tuma pension ta maw, pension ta maw, okay. Ci dia hi lo dia. Na ngang hi lo dia maw? Ka gangpi. Hi veng ah ei tam luai cia maw? Ciang ei bang Zangkong khawng hi leh ei pau pai leng kikin me lo deuh lai pawlkhat te bang. A Zangkong, ki Zangkong sak ten maw? Ki Zangkong sak ten. Sak pawlkhat ten hong kin me lo e. Dong na khat me lo e na. Hi tengah Chau Miaung, Chau Miaung zei mat tai. Chau Miaung zei mat. Tua kim hi ei ma ina. The Holy Cut cina ma. Tua na zong lau cin Google ah. Tua ciang Facebook ah om khan teh. Facebook, TikTok ma. TikTok khawng a zong. Numei a zong met. Numei bang met lo. Met lo. A hiang, numei hi na. Ei, ci mai leng nupi khawng ma de. Met nuam hamsa lo te bel met sak ma. Le naupang no ci khawng. Tun tua le hi tengah sam met lukhat ciang bangzah khai dia? Hi tengah bel 9000 nge ni. 9000 maw. Special sok ve maw. Yangon a ding a niam lo lo, sang lo lo maw. Tuni pa mai le bel, amau bel long wa premium a pai na te bel 30 gim maw. Oh. Lukhat met bek. Lukhat met bek maw, hi pa maw maw. Hi Chawmiang Store ngei ah. Oh. Ni khat ciang 30 maw. Ka lai sa. Kawlpi a ni khat ni tha maw. Ni khat le lang khong e lai lo diam. Te amau i service om in cin maw. Ning nang. Tua le sam met pen na uk ngiat maw nang. Na neu pan. Kum bangzah na phak in sam na met tam? Ka tan 8 kum pan hi ven. Ka met maw. Tan 8 kum pan a. Kum bangzah ai ding? Tua bangzah ai ding ka ya, 2001 ci leng. 2001 a suak maw? Sawm le. 2001 tan 8 ci leng kum 9 maw, sang kah hon. Kum 9 tan, kum 5 in kah hi le cin. Kum 14. Tan 10 kum bangzah, bang kum a ong? Tan 10 bel kum 4 na ciang ong pan in a 19, 20 kum a. Oh, sorry, 18, 19 kum. 18, 19 maw. 19 le kum 10. Tu nang kum bangzah ta, tam ta na ve maw? 24 pan. Nih li maw. 18 ci leng. 18 kum a ong ci leng, kum 10. Kum 17 tan 10 ong maw. 18, 19. Kum 18 suak ve. Kei ang 2001 kei ang a point a ka December sese. 2001 December maw. 2001 December ci leng. 2019 ci leng kum 9. 18 a maw. 18 a tan 10 ong ci leng. Kum 14 khong pha mah ding nei ve. 14. Tua maw. Te, nang ong sinsak om yang pat ta. Tua kei met ci lai bel om lo maw. Ka met na zong a dang hi lo na, sangin pan a siamah ten sam met diang saw. Tua pen kei le kei kimet in a mailam. Siamah ten na masam mai sau lo i ci ca kei le kei ka kimet na pan a lawm ten. Nang kua metsak ci na tua pan a kei le kei kimet ka ci. Tua pan a kei zong metsak lo ci. Tua pan a ei khua lam ah sam met. Tua zawh bel 2019 kum pah de ve. Tan 10 ong siam ka ngak kawm a maw. Kawl a sin ngei maw. Tua na sin na siapa kua khai de. A met lai a man tun. Tun pen amah Mawlamyine om. Mawlamyine om. A siapa pen sia K Zinan. A nu. K Zinan eh. Thei ni te King San Tan. Oh, King San Tan. Ni leng a Kawl ah. Pasi pan a thuat mah. Sawt tai lo ya mah. Sawt tai mah, pasi a sawt mah. Tu sam met nawn lo mah. Met mah mah hua, a sungte khua mah. Mawlamyine mah. Oh, wa, a cing o seu sau. Zi nei lo ya. A zi pen bang a. Thawai te maw le. Zi nan chau lam pan ci lo ya. Thei mah ngei King San Tan pen wa. A ka be. Hong Kong tu. Ni dang a Hong Kong tu ngei. Hong Kong tu ngei. Wa, Samuel Shenong zato, Shenong zato khang ah. Thei mah ngei, thei mah ngei. Kei amah tawh kithei pek mah kei ve. Amah pasi amah bel thei ta mai. Pasi ta amah thun uam in maw. Ka ci zong o in. A zi neih ciang a ai ve. Ka theih mah. Ka theih ka ci ciang ka kitel semsem ka ci na. Tung tawm met de sa. Tawm tawm met ni ta. Ka sam ka de pok gik mah yo le khong ah. Gik pian de tawm cik. Um gik pian mah. Mat ko sam tum ta. Oh, tua pa kiangah kha bangzah sin? Tua pa kiangah pen kha khat bit hong ei tei ta maw. Tua ciangah tan 10 hong sian thut ciangah border gaihsia sem. Tua ciangah, tua ciangah khawl kik. Tua pa in kha bangzah la? Tua lai pen amau ka upa tawh, ka to an koi ka upa khat tawh na kibang, na kimai ngap in amah. Tua na man ama zong la saikhuai ci lai ciangah. Pinya tin kisam ai ciangah tua ken. Tintan ci pa lua mah. Pinya tin a sim suak veng. Zong la sep theih teng sem pa ama huh theih teng. Tua ma khong in sum na ngah i khin ia. Sam met tua ma. Na khua ua. Khua lam a bel 500 ci dan. Tua khat khong met ciang ma. Hong pia sam maw? Kipia sam. Hong pia tang pia lo tawh. Hong pia masa penpen na thei ia. Sam met man hong pia masa penpen na ciamteh ia. Tua bel ka gang pia i pah ta maw, Sia Pau Lian pen pah maw. Aman bang hang pia ia, nang nget maw, aman hong pia maw? Aman piak hi. Bang hang pia ia aman? Hong piak ciang bang gen a? Bang gen. Tua lai pia aman gen cia bel tuan Khut siam man suak lo deuh maw. A dang tampi gen kei, khut siam man ci ni ci na. Bangzah hong pia? Tulai bangzah ia. Tua nawn kei lai. Bangzah kum koi ding? Na tan giat mah maw? Hi lo. Tua bel ka tan giat hi lo. Tan 10 man khit lai sam lo. Tan 10 man khit, tua bel ka sin khit maw. Oh, na sin khit ciang sum a ngah pan maw? Sum ciang a kician a maw. Tua le khua sai na hong man ia? Khua bel hong, bel hong man. Covid sung. Covid sung maw. 19, 20, 20 sung. 7 Day sang a ka sep ma maw. Tua le sam na met, hi dan a na pai ma bang khawng na sem nang? Sep om kei, sep om kei ka cih ciang, ciang a ka cih ciang kaihsia sem maw. Kaihsia sem ina, tua pan a. Kaihsia sem. Tua pan ciang a Solomon Bawl a. Tua ka sep lai pan a kum khat cin ciang a sem kik ding ka ci hi na. Tua teng tawh Covid hih ciang a sang naupangte kah thei lo ciang maw. Tua pan a khua lam a om ina, khua lam a kunza zuak kawm a sam ne. Kunza zuak e? Kunza na zuak e nge. Kunza te bawa cia. Na pianthak mahmah. Na pianthak mahmah. Kunza zuak le, kunza tun zuak ding le cia na zuak le le. Yang kuma kunza zuakte pai ne ka na ye. Na zuak sawm le lia. Zuak ding dinmun bel Pasian in siam sam kin ta. Deih lo pen i ne. Kunza lo a dang sep theih zong zu ning. Zuak ma zuak sawm khal na lo ma. Zuak sawm na lo. Ok. Hoih bek dam a sau la. Hoih bek lo. Ok. Lai la kilang lo e. Hoi teng maw. En dang a. Fit na ci te maw. Hi teng, hi teng hoi ciang ua bo lo lo ina maw. Tua ciang nuai zong en siang sak ve de, siang sak ve de na. Lim peuh mai. Ok. Ok. Tuna man phot. Man lian nai lo sa. Breda pai lai di. Breda na zang na. Zang lo mah. Zang mah. Tua le mihing khat a dingin sam pen bangzah tan thupi hiam, tua khat gen dih sin a le. Thupi ka sia, sam met dan maw. Sam met zia gentehna ei bang hi leh. Phamawh kei e tua sam khong. Tom peuh leh a ci om e. Sam pen bangzah tan thupi hiam ci. Second phase sok lo ding maw, duty a metna. Hi mawk in a thupi e. I sam met leh met loh bel. I sam met, i sam pen i met khit ciang i mel kidang zo lian in a maw. I mel kibang lo lo suak ve. Kisiangtho suah veve. Kikhai mahmah. I sam met a hoih le zong i mel zong hoih tuam. Sam met bel sai mahmah e maw. Tua i mai, ei i mai suah, ei i mai puak le i mai tang le tua ciang i pan i sam mede. Ei i sam mal le ei lu, lupian in tua kituak a i met theih di thupi maw. Tua dan ang metsak thei di. Ko bang le tengah ci se leng customer te pen amau i deih bel amau lam pan a gen khuan om maw. Amau i deih bel gen thei mah hiang. Amau i deih tawh kituak a amau mai, amau lu etsak maw. Tua tungtawn a. Samsau met tom ziau hi lo in a. Amau tawh kituak a. I pen zong ua a nupi nia khat a ngaihsun in a te kiat de. A kiat de. Tuan Thai ka bang e. Pau pu bang siau. Pau pu sam kici dan kithei ziau e. I na khat lo hang a, na ta. I mel kibat lo hang a e. I mit kha luai pong ai ve tang deuh ban met zel le maw. Sam in bel sai mahmah mai ve. Tua zong bel khat om ei i bang a le kupai hairstyle khat maw. I neih theih ding zong bel tua thupi ei i sam. I sam met dan khat kimu ciang ei in kiphawk thei ding maw. Ei tua i sam met dan hi ve cia. Tua zong bel khangnote a ding a bel ei kupai hairstyle khat i neih theih zong bel thupi. Tun tua na sam met limlim kum bangzah pha ta ding? Dang a bang khat tua le kum 10. Kum 26 ci leng ua. Tun le 18 pan cin in a met. Lo ka tan, lo 16 pan ka tan 8 pan hi le. Tun le dang a 16 kim hi de ven. 16 kim ma. Kum 10 mah phai ma. Hi to ziau ve. Tawm tuan kei ma ta. Sai khong hon zaw hang. Ko le kah lo liang mai met hi mawk in ma. Tan 10 le na met bangzah a? Te bang. A dang ciang kidang kik ni. Mai zu moi lo pi bang. Nang la phi kik thei ding le hi lo. Gen di le le. Tua te khong zu moi lo pi. Na puah kik thei lo pi tua. Tua na man nang ya nang kuan nang tua tot kuan thong khen di di di. Mat 300 na ngai a. Mat 300 kim hi sam. 300 kim hi sam. Me cha bel a hui tin to hi na maw. Tin cha ka siau ya, tin cha bel ngah. Tua le 340 khong hi ni cha. 40, 60 kim. Sei khang maw. Tin cha ngah na chang maw. Tua lai ko lai ka hamphat na mat tawm no no tawm me cha hoi ki ngah. Tua kum pen tan 10 ong mi kuan haksa lua. Tua kum. Kum sim bel a phi ten haksa ci den le lai. Ai, kua pen na haksat kum. No haksa ci den. Ko hun lai lo haksa kici ai ve. Tua ciang ko khit a tu ko hun lai haksa ci den in wa. A phi ten haksa ci den kai ve tan 10 pen. Ai tukum bel Myanmar sa ol tuak ei. Ma. Tukum. A tamzaw Myanmar sa bek bek gong thu thei lo ma, but ei hun lai ko Myanmar sa ko ei lak gong thu thuat ding. Nak tawm ven. Myanmar sa khong gong thu thuat ci thei da. Bora, khai ei bora, sia ci pan, i a san sa mi puai bora lai phi sia ma Myanmar sa kia den i ciang a nang bang gam pan na hia da. Nang ngan sia ta ma. Nang ngan sia ta ci mi na ngah hiang e Myanmar sa haksa sak dan pan. Tua sam met bel, tua na khat khit ciang a sam met ci lang maw. Sam met na sin nih vei sin ci lang e. Tua nih vei na pen bang kum khoi di? Tua nih vei na pen 23 kum. Sa tua. 23 kum maw. I kimu. Kimu pen 22 pek ai ve. Kimu a tua kum a nih khat kum ci lang maw. Nih khat kum hi lai ve tua NKVA Youth Conference maw. Tua lai a nang na sin ong ci ci lang maw. Tua lai pen sin zo lo suak dek ai ve, sin zo lo na ken. Sum ong lei tai a, ken lei tai lo e. Sum lei tai. Ahi lo, ahi lo. Bang hiam cih leh, tintan khong a pen amah ut taktak hiam cih pen di a, bang a le amah i lunggulhna i khauhsak ding. Ci se ai ve tua pen i huh nop loh man hi lo in ci ai mah bel. Tua dan a zang se ai ve mah. Sum bang ci a kipat lian nading pen mi sum leitawi a kipan. Gentehna sum a ngah pai ding le thu khat mah a sin ding ai ciang a. Tua 21 ci leng i kimu pen 20 le lamdang ka sak pen NKV Youth Conference a khangno 185 khong ai ve. Nitak ang pai pen nang le kua le Budiman te khat hi va. Mang lai hilh nuam ci khat hi va. Paul Thang ma nang thei maw tua? Ko kah khawm. Om lai mah ia. Tun hai ko lam ne. Nong kah khawm e. Kah khawm ko ci ciang ko tua lai pen amau a kum nihna kum a tan 10 ko tan ko kum khawng ma. Hi pen bang a le. A kang ia le. A san ia le. San hiu hiu pen e kang nuam a. Khat bek ia. Bot ziau dia. Tek kei ta ve ma kei. Aw, tan 10 a kah khawm maw no? Tan 10 a kah khawm lo, boda om khawm maw. Ko tan ko kum a mau tan 10 kum nihna maw ta. Aman a Manglai hong mah ia. Ko la Manglai sang a se mi ci ma. Maw, tun zong maw. Tan ia. Tan kei ia. A zong pan paisa. Kang sawm zen ai maw. Papi zawh a tek hi ci. Hi lang ei. Hi lang ei, kang khat om ai maw. Maw sam di. Okay. Tua bang pai masa hi ve. Ka ci ciang. Paul Thang maw. Ka ciah khit uh ciang maw. Inn sap ding hong zonpih kei hi. A inn ding hong zonpih in a, a hiang. Kizo lo, kihil kilo mah le mah din ding. Ei le ei din pen ol lo ei ve. Mi mun a pan hi ziau ahi bat hang maw. Ina man tua na khat ci la. Ciang na thau na sen ita pen. Na thau na sen ita. Tun ka kimuah pen ama thu gen pak le aman bang thu dong ding ang pai mah na tua lai. Hih saihong ding maw, tua 21 kum a saihong ziau ding maw, ei kei le sin beh ding maw cia. Ciang a dang tua lai dang ut nei lai hi lo ni a. Tua lai om lo, a dika tua i ka ci ciang saihong pah ding maw le si maw. Kawl ah kei le kei i hih zawh za, Kawlpau kam za lang tapai tana ya saihong ding maw, ei kei le sin beh ding, update hih ding maw cia kong dot cia nang sin beh kan om kei nong ci ciang maw. Tua cia nang na lawmte khan meih set. Tua Falam pa ya. Tua Mizo gam a om pa. Ka lai sai tua pa na set tai ton. Boss pi tai. Ka lai sai. Sam, ama tua sam nen nom lang. Booking. Booking in maw ka lai sai. Ama room bek a pai khai lai, kei bang ka pai zong ama kin bek a zalim ma. Na sa mai tua pa. Oven sung koih ma. Bel hot ta wa le cool ta wa na ma. Cool ta. Hi in bang hoih tom sak. Hi pen. Service hi lo. Service i bang a le kimek mawk mawk tawh kibang lo e. A vot a le a lum a le zong maw. I thang uh hi te chih zaw veve ma. Oh. Tua le Zangkong a na kah nading zong aman hong nuen hia? Ama in gen, ama gen maw. A siate khat tua maw. Zangkong na sai hon aman thei hia? Tua pen ken ka contact theih nawn loh ciang a kiho thei nawn lo. Khat vei bel. Gen sin le cin nuam peuhmah ding ven. Mizo gam pan a bel kiho thei, Mizo gam ka pai lai. Na sai kisai. Tam nge, amah tam nge luan mah ciang amah pen kon dupi khat a sap hi. A hang aman nong cin ah Mizo gam a bel ko zong Mizo te kei hang Kawl lam pan a pai kei ciang haksa lua ci. Kideidanna mah. Tua lian. Khawng pian lai mah kilau ci. Amau sang a khawng zaw le mah. Gam mite le lengna kisuak ci mah. Ha, tua dan ci haksa lua haksa. El Kap, El Kap. Dang a pen gen kik leng tua 21 ci leng maw kimuh. Tua 22 le 23 kikal. Tua sam met sin nading mah a. Sum om lo ei ciang. Ka ute khua Seven Day sangah sia sem kei kum khat. Ka ute khua pen? Phulmawi ah. Phulmawi pen. Gulumuang ngei ah. Wan a khat ia, i single ngei a pen ia. Mau pen Falam khong hi lo maw? Ha, Mizo Falam lo. Tua single tun malian a pen ia. Phulmawi pen. Single Khualui le Khuathak kikal ha. Khualui tun ma. Khualui tun ma. Sukhin Tai, Sukhin Tai a ci a Kawl min pen. Vung Hoih te khua tun ma. Vung Hoih te khua tun ma ci se leng a. Tua tengah tua le tua na kah man pen amau kiang mah pan ma. Amau kiang pan na ngah teng mah tua ma. Hi kei tua, tua lai bel ken buh tawh ngai na maw an tang tawh kum khat ai. Tua pen ken tang bangzah ngah? Tua lai tang 80 maw le. Oh, tam veve maw tua. Buh. Hi na ka ute kiangah hi zuak ding na sam met sin ding ka ci le ka ute in. I an zuak ken in a na tintan ci teng kong an support na ci ca. Ci ta ma. Khek ding om ai ca. Koi sanggamte zong ol tuan kei maw tua. Amau zong ol lo ei ca. I haksat lai maw. I haksat, amau zong haksa maw. I zong haksa, i hang bel. I haksat mahmah. I hang bel lamen veve ni te a thung khong in zong bel. Khak zo le bel. Na ukna so mahmah ding ca maw. A kisapna tam zaw i ciang a. Tua pan a Yangon tuak. 23 kum. 23 kum. Kha thum kha, kha thum kha pan kha guk kha. Tua ciang tua lai na gen ka lawmte khong zong panpih na ci pen e. Tua pen Kawl a sai hon ciang. Kawl a sai hon ciang maw. Ok. Tintan man ciang a. Tintan man ciang maw. Ni tintan pen kha bangzah khong a ia? Kha thum hi. Kha thum maw. Kha thum kha pan kha guk kha maw. Tintan ci bangzah? Tua lai pen teng guk maw le, teng giat. Teng guk maw. Teng giat. Ok. Tua kama tuam pai cik. Tha sik. Oh, teng 8 khawng maw tua lai. Teng 8. Tua khit ciang ciah paih na hia le ciah paih lo lai? Ciah paih maw tua. Ciah mah bel ka van kisap ding teng lei tua ka lawmte in support ka ci maw. Tua na lawmte hong gen dih o. Ka lawm Yang maw na kipak mahmah dih hi. Yangon pan a sai hong nuam Kawl ah. Sai ka hon nop ciang a sum om lo hi photphot. Tua pan a lawmte ban hopih US a om ka khaite pawl maw. Tua lai pen amah Korea maw le. Ina tua Korea om laitak ina ciang Malaysia omte pawl ci dan. Ka lawmte in pia tul 50 teng khat ban lei tawi a. Kawl ah teng 10. Na lawmte na ci pen na bang lawmte? Ka neu lawm teng sang kahpih teng maw. Zozang a neu lawm teng lian. A min khawng na ngai a? Tua lai a pen Hi video in khang elin te maw. Korea pan hi leh ka khai maw. Mah tuma US a om ina. Tua pan a Malaysia hi leh ka lawmte, ka paute pawl, mungmungte pawl ci dan. Ban huh ngeingai a lawmten khanpih teng. Eng a lei tawi a te tawh. Mali pan e leh. Mali pan a tua mungmungte maw ka paute. Okay. Kisam nam dia. Hoih peuhmah. Dia. A pang bel normal a pai ina hi a dek bel fei a pai maw. Okay, okay. Lem e, lem e. Ka pa. Lei tawi tawh kipan kei ngei Kawl ah. Na zian bangzah bei ding? Kawl ah lai pen teng 10. Teng 10 maw? Tawm mai maw tua? Tawm e. Siang giat leng. A zian. Sam ina decoration tua ban nang tam la lo phot phot. Ayang tua. Tua lai as gen pak leng hi tengah nidang ciang sai hong nuamte khawng man a theih ding uh a bang a le. Marketing pen a thupi mahmah khat pen. A mun ci ding hiam? Mah bang tua lai San Myo hong nuam e. Sam me sai tamna hi na. Tun San Myo a te piuh khin ei ve. Piuh mang ei ve ua kim maw. Gamsiat hang zong hi in maw. Khangnote kileh ngam lo. Khangnote kileh ngam lo cih khawng hi na. Tua lai pen amah mun lai ka ci ciang a lawmpa bel a lu hoih mel lo e. A mit hoih mel lo e. Mai mial pian maw. Mai mial pian e. Mun lai khawng pen guai tawta hong kici maw, kua bang ngul lo e, kua guai ciang a mun lai lam maw. A yang mun lai ah sai neu cik khat in a tua pen et lawm lo e ciang a copia tawh um ziau in a. Amah sam met pen lu, sam a met dih ciang maw. A mun tawh kisai lo in lu om nak la kimet dih ciang a hi na tua pen. Hi amau tua mun lai ah bang a le. Tuate pen bang a le amau pen. Bang a min. Inntekpa min pen. Ka theih mai vaw. Music khawng kikawmkawm theih lai. Songbok khawng, ha. Songbok khawng a bawlte maw, songbok khawng a bawl. Sakhong sak a maw. Sakhong sak a, tuate kiang ai ve tun a sam met om in maw. Lu sawp phei ding e le. Okay. Okay. Pai phei sawp thon lai ne, ya lu sawp lai ding ce le. Sei pa. Tena, cingong sise na cingong na deih pak sing tu lai tak. Tena hi la lem ta maw. Hi lem, hi lem ta de sa. Koi a ngal la lem tam. Oh, hi pen kikhin thei maw? Hi maw. Khin thei, khin thei sa. Khin thei maw? Khin thei lo di la. Ah, khin thei lo di maw? Okay, nga lo la. Ah, kizut phei thei la ka. Ah, nga, nga hin thei. Di zai song pak la, nyong pai lo ke ka. Nyong pai la. Oh, hi khong hi lem di. Okay. Wa, wa, pen a kinga thei ya. Hi zong ngah maw? Ngah. Pai di zong hong sa na lai. Ka ci nang hong na pa, ci na pa, ci na pa. Hi zaw hi. Nang hong nop le. Ka ci na. Next time. Ngah lo. Tungah ngah tua. Ngah zel mah. Ngah zel mah. Okay. Okay. Oh, ngai ton kingo he hang ceng. Lem, lem in te, te. Pressure pump thawh dong na hai lo ka ca. Pressure pump. Oh. Thawh dong a teng mang tung to zel de ca. Teng sang hi, teng sang lo deuh dan hi mata. Kim sok thei ka ca. Nuam deuh dia. Ta ca. Oh, ai ca khat lo. Tuni teng a lusawp man bangzah? Lusawp pen 5000 hen. Lusawp man 5000 maw? Heng tua bel mai phiat sak maw? Pounding khong ai le? Pounding bel 15 cian. 15 cian maw? Mai ji thut lian ciang a pen 5000 mah maw? Mina si lo na ji thut sok. Mai phiat le, mina si le. Mina si lusawp le bel free ma. Lusawp ma le free ziau te. Oi dia na khamul te met lang, met lang. Oh, met lang hoih ma de ben ma. Chang met piak na. Okay. Tua lai, ding a pen zom kik lang ko tua lai pen Fantasy A. Fantasy A na thei ci ma taw. Fantasy A. Emau i puan sawm na ngei a pen e. Tua lai decoration ka bawl lai tak uh e ve. Piang pai na tun Fantasy A bang ka lai na sek kisai. Kawlte bel ei mi sungah a hi ngam pen a thupang a kei kiang a thuang nungte bang a hi ngam khangno la a hi ngam bel pasal bangah nang khawng numei a bel Ngaih Hau ci te pawl maw. Tua Kawlnu bang khatvei kimu a guai Kawlte bel thu ngaih sunsun kei via. Ei tu kibang kei ina tua ko tua Fantasy A nu mah nuai bang ka kimu uh a Em Hau in mei set in ma. Tua The Bliss Coffee a e. Na thei na, na thei a. Tua nung a nong paipih na ma. Sian hong. Tua teng a pai ngei a. I tutna pen tua teng lo ma. I tutna pen tua teng hi zaw a. Aw hi mah ve ma ta. Nong tutpih na decoration bawl a pen. Tua Sian Hong te i than ina pen. Ina. Tua teng mah ia. Hai mah, mah tua. Nang i decoration bawl te a lai mah lo da kong. Ka to chau chau. Tua ina, tua teng pai ina ko Manuai in dong ina brand khong puan khong ka zuak nuam ci ta le. Brand khong zuak leng a lem tam ciang dong ina. Kawlpi sunga brand a zuak pen om khol nai lo in limtan zuak zawh sawm lo kipan in ta ciang man local brand khong a zuak nuam e. Cia kei khiang thung da cia ken. Tua le na uk taktak le Thai pai in ci e. Bangkok maw? Bangkok pai masa limlim in la Bangkok Pratunam khong ahi zongin a tuamtuam ah ci-in a a mun gen maw? Tua tengah local brand te va kan phot in ci-in a tua local brand te mah kan ding a sawl in a. Siangkel leng gam dang pai ding ci pen sum tawm bei lo di e. A pai cil ding hi lai ciang a man. Tua pen pai in la na pai khit ciang nung ciah ciangin a na khat ni cin tua amah va pai takpi. Tua ciah ko decoration bawl kipan. Ya lawm lang en khup ta tua ma. Len khup ta decoration lam bawl kipan in a. Guai lamdang mai va. a pai ngam zeuh pen ei mi tawh kibang lo ka cihna hi. A tua mahmah pan zong maw. I a sepnop taktak na kimu e. Va pai nong ciah in a ci cianga decoration teng ban in a ci cianga Ngaih Hau a zong hih kawm ci leng maw ko tua lai. Pawn shop nu i amau a zong hih ci leng. Tua ka man khit uh cianga a nih a man ci leng phone poi zong bawl khawm. Tua lai nang sam hia? Kithei nai lo maw le no tua lai? Kithei nai lo. Kithei nai lo. In tua laitakin a tun Fantasy a te bang pen brand bek hi in a. Sianggen mai leng mawza khat pen 20,000 val a zok pen tun brand ahih cianga khawng lel hi ve aw. Boot khawng zong teng 7 man, teng 8 man zuak e. Authentic khawng maw hi, Adidas khawng, Nike cih khawng, New Balance cih khawng. Khedap na leng teng 1 man a zuak pen khawng lel ahi ve. 120 man cih khawng maw. Zangkong a brand te ciang dinmun a zuak in a khawng in a. Ka ciang Kawlte hih ngam dan ka gen nopna hi. Ei tawh kibang khol lo. Ina, tua cianga ka mobile a hong sam kei bang pai a tua no. Na hong sam mai bang. Pai zo lo. Ai, nang mu lo ding tua lai. Mu e, kong reply si sa. Reply kei le cian kilawm vo. Reply lo a kisai. A khat pen. Banga, na khat pen a hong khak zo leng kilawm. Ai, nang dong bang khat kik te. Hong khak kik zo kei a. Reaction pe kik bang le, a la, la in pe kik ma. Lai kong reply na pen. A khat pen ni la kong khak na ka cih pen. Tua na puan, na Facebook kong khat a siam maw le. Tua hi na. Ei mi sung ka cih nopna maw, deng ka cih nopna, ei mi sung bang le piang bang zong. Zangkong a sammet sin ning cih pen, Sianggen lang tua laitak Kawl a sammet uk mahmah, a cite zong. Guai sawl leng kei um mawh pong tua a zian ngam ding mi kitawm ven te aw. Tua laitak i van leng sap ta bel. A yang tua laitak na ciang to hun a zong tawh kilamdang tuan lo di e. Tun pen bangzah le? Nih thum kum. Ci leng. Vanleng sap pen. Vanleng sap pen. Teng 4 khawng ya. Teng 3. A thu limlim a, ei a cian hong dong ding in a gen leng a zin. Tua lai bang nang tawm lai cin lem tawm man zaw na ciang nang na neih loh pi sum. Se lei le. Nei le cin pai pah di ve cin maw, 21 kum a. Kum 1 sawt in a kihih zo ziau tuan lo e. Kum 1 pen a sin nop pen amah sammet hi napi in a, a hiang a sang sia sem phot kum 1. Tua a sang a pai nading a lamsap tawh a sin man ding tawh a thalawh maw. Buh tang 80 ci ni ding a na ke. Tua hi na ka ci ciang guai tua laitak a cian pe leng zong kum a pai ngam lo di e. A tamzaw maw. A hiang tun kei ve na kei bang Vietnam khong ai zong Thai khong ai zong ut taktak na hih le pai in la son san ci e. Coffee tintan kah ding. Zangkong ah coffee tintan kah ding hi na, tua coffee tintan tawh certificate tawh Vietnam khong va pai ding maw. Barista va siau kawikawi ding. A tuih cung ngah ding, pilna ngah ding maw. Hong pai a. Mi. Ngai, ngai. Ok. Ka vante a vaisah dia. Hepsak zo. Sala vante lam nong hem zo dia. Hi lam a hi pen a ta. Ka vante hepsak zo ma, ka phone zong koih zo lai in ci bang a. Zo, hi lam a koih zo ma. A kei tungah. Hi lam a koih pheisak zo. Ka phone zong pe zo lai ciang ya. Hi lam a koih zo lam a. Hi ngai zo ciang en kom phei zo. Ka phone pe zo lai ciang ka ci ciang, phone lut ngel ngel ta mang sen kiang pan. Zo phone la pak ma hi pen ta. Ok, phone khong lut pen ci ta pa. Ka lai sai. Lut ai. Mai si phone. Ngai, ngai. Ai, kia ka le, senpi ya. Hello. Okay, well done, wow. Okay, okay. Ka sam met pa ke chang ana en nge. Ha, khak tai tun. A le na gen pan. Okay, okay. Ai, in kong i chelo. Tua dan pen hi a hi na. Chang tua gen pen zom lang. Tua. Alo. Manga. Hello. Ei. Ei, hello. Zai nge. Zai nge, zai nge. Hello. Zai nge. Sung ai hello mo ni ta. Hat, in sung ba hat lo ken. Hello. Kiza lo maw? Ei biak ding cei tua pen. Tua tul sawm pen ama biak ding cei. Tua tul sawm pen ko tua kisai lo ci lai pen ka pen. Okay, okay. Na mi lui tai maw? Ka teng a te. Zon chat chat maw? Ei mite i kici dan. Khem zo pen hi ding le, a ci dan a. Ei hang maw. Ai, bai tak. Kei man tintan hong kisam le, oh, na khem ding om om lai maw khong ci lai khol lo ma ten maw. Ai sa mahmah. Okay. Yen ding a pen zom kek leng. A podcast dan mah hong sok pen ei cang. Tua decoration hih ding a hong sap, hong gen ni lian bang pen hong tun ni ci ni. Sai hong ding ci na mau tua na et masak pen Buta mi poi pana paisuk. Tai ko lam pan paisuk leng Buta mi poi pana vei lam a pai phei suak ena. Dabin khat ia le. Singin khat ia dabin ia. Singin khat in a vei lam a maw. Tua hi ding ci na. Ang tua kum, tua kim kei hong gen sa ken bel tabo cia lo pai a bang ci na tua kim a tam lo khen ei ca maw. Tua Buta mi poi ngei a bang san me sai pen kigual phei diu deuh e. In. Tua ciang a mun lai ah. Mun lai ah hi, mun lai hi dia ci. Lawmpa bek ut mel lo e. En phot in a. A lungtum mel lo bang ci la mun lai bek siang gel la amah bek hi lo mun lai limlim pen tun nong koman. Sai ding khong a koman. Ngaihsun zo taktak lo e. Te la masa lo ma. To veve lai sok ve. Ena, a hang a ken ka cih pen ma kiangah, nang lu om lo ding sam aw ci e. Ena, lu tam sok ve ma mun lai le lu tam veve ciangah. Sam met ko na dang pen sam ka met uh ciangah. Siang gel le kei bang tu dong a pa si dong zuan suk tangtang e. A sam met siam hi ding ina, khat hi le bel, ei veng a om le kimet nuam lua ma. In te ciangah. Decoration bawlsak. A decoration zong. Letkhah pen lu ci e lai lai vo. Lagen khup te ma le tawm hong la bek hi a le. Tawm. Tawm bek hong la ma taw. Letkhah tu bangza le khat khawng bek hi vo. A van teng bek pian mai. A van teng bek pian ina. Lagen khup ma lagen khup. Ken a ci ni ka ngei ca lagen, ka lawm lagen khup pen ko No kithei nai vo na mah tawh zong? Kithei lo nang nung bei sen mah. Kithei lo mah tawh. Ko tan giat pana, tan ko pana ka khawm ina. Kithei lo ka cang wa in. Amah zong thara mi khong siang ka lang. Pi piang pen a hehpih huai hi lo maw. A yang a, a kipan tung ding ei cang a, mi hehpih thei mi panpih nuam ei cang a. Hi kei le amau pen a pia la setset ai ciam a. Tua i cauh pia a semte bang. Hi lam a bang tam lang el lo diam. Tam a om te. Hi pen no bawl maw? Omsa hi. Omsa phat a om maw? Tua dan in a amau zong tua lai pen U Sum te pawl a kuan lai Nang Cin te pawl khawng zong ci nang. Sum tam ong la lo. Ena. Tua pan a Saibol. Tintan zong hong hi lai lo ne tua lai. Tintan zong. Tintan ta bangzah nei man mah na le tua lai? Tua lai pen Ginpu tawh, Nauphai tawh, pan a thum. Thum ma. Tua pan a. Tintan ding bang pen nang kiangah sem a om tang ning cia. Tua dan a kigen lai hi lo nei bang. Kha bangzah. A siam khit ciang a maw. A siam khit ciang. A yang a sin man teng khat lang ci ni a. Tua lai maw hang. Pi mai da. Teng khat lang kim. Nang mai nong mai se da Using te. Using. A naute maw. Mi khawng maw gen thei vet kei maw ta. Ka ci ciang. Guai tua lai Ginpu te khawng bang mai lon tu nong minthang e, ei sang minthang lua e. Ka ci ciang. Mi khawng mi e ne, i neu et huai, mi khawng neu et ngam huai loh dan ka ci na. Siapi ta yang kua. Japan a tum a pai hi den maw. Japan khawng en mu kha nai lo veng. Dam pa tua lai passport nei lo lai maw. Pawak. Bawl tawm. Kong, bawl lo. Kumpi daidal piak ta pai hi ciang. Oh, passport lo ta pai maw. Passport lo ta Japan a passport nei le nak vam di ven maw taw. Passport tungah seal om sisat di ven. Nak pah mai. Tuna bawl khin hi le. Tu me bawl khin ta. Bawl mai lo dan ta lai maw. Japan gam lian hi ven. Tua ta bel a utna teng siau thei ta di ven. Tua lai a amau kumpi in laidal khat bawlsak ziau e. Tua kumpi phalna tua ziau ziau. Lem ziau mai ta tua dan. Dai. Kumpi ten ol sang ol lel lo mai ta. Hi lam mai ta le, hu lam mai te. Bangmah dot, thu dot om vet lo ziau. Kumpi kizom ko lo mai ta. Tua Ginpu te hi mai mai ta tua lai a. Nang kiang a. Tintan masa ye. Tintan first best a tua ye. Sammet tawh hi lo ang ua boxing khawng tawh e. Hong kitup ua mi khawng na theih kei ciang na proud kei e nang zong. Ei phot lo a ei. Tua kei kiang Kawl a pan zong bang khat om sung ma zong tai nei pi ne a khat na nga maw. Ki ang tang tuam e. Ei bang khat ei support zom lo hang maw. Ei tawh kizom ngei i cia maw. Ei naute mai cia support zom lo hang a. Ginpu, Ginpu. Ina. Kha guk bek takpi maw na hon pen. Kha guk bek. Tua le bang hang Zangkong a sai hon ding khentat ni a le. Zangkong a pen sai hong di masa lo lai. I khat hong nong pak lai ning. Na ngaihsutna limlim ah tuma kum 10 lai na Zangkong a sammet sai hong ding cih limlim na sun mang en om ngei a. Om lo tua bang. Om ngei lo. Om lo hi limlim. Tua ngaihsun ngei lo. Zangkong a sai hon na vai gen deuh le. Zangkong a sai hon na pen. Amah a tunga bel Zangkong ka tuakna limlim bel ka u ten. Gam dang. Ya, US a maw. Ka u US a ka u khup ten a. Amau US try ding a maw. Tua ang vaihawmpih hi a. Tua pan a, tua teng a bel Yangon kawm sung a ken mi kiang a sem maw. Mi kiang a ka sep kawm a pen khatvei Philippines pai US student visa va try maw. A hiang a i ngah lo ciang a lungkia tuan lo. Yangon a khatvei try leuleu. Yangon tan zong a tua ngah tuan lo ciang a tawpna sammet sai hon di khentat maw. Sammet sai hon. Tua le na khentat na gamna pen hong gen sim, na khentat gamna. Bang ka ciang Zangkong khua sai bawl ding pen Zomite bang hi leh, ei Kham lam pan a paite bang hi leh, Zangkong khua sai bawl ding limlim pen kingaihsun ngei lo ciang kingaihsun zo lo. Ei sin hi kei kici maw. Tua na hih ngamna pen hong gen sin a leh. Hih ngamna bel khat ah pen mi kiangah sai, mi sai a i sepna pan a maw. Hih teng pan a, oh, ken Kawl ah zong hong ngam a, Kawl ah zong hih ngam a, mi kiangah i sepna tungtawn pan a ei le ei kimuan ngamna om toto maw. Yangon a te zong tua zahpi hi tuan kei ci khat i muhkhiatna in zong sai ven maw sa. Tua ciang a nihna bel, ka ute in ah tutung a bel ka ute in support zo ding ahih ciang a ci tawh, kei le kei pen haksa ahih ciang a, a teng za bang a bei dei ciang maw. Ciang a ka ute ka muanna tawh zong suak ding ahi ve. Khat a masa bel a pinya le a pilna le a khut siam lam ahi le bel en i muhkhiatna tungtawn a maw, Yangon a teng tua zahpi hi kei cih tawh kei le kei kipan ngam suak lo ding maw, Yangon a. Tua na sem pak nau pen koi teng hi mah ia? Sem pak lai mah veu cin nong pai suk tong ia. Langa sia mata. Aw, tua tengah sem masa mata. Tua tengah kum lang khong mah lo dia. Na sem khit ciang ve Zangkong nong na haksa lo lel ma. I ngam lo man na hi. Tua ama i technique ni sa ni te ma de. Kilamdang kei ci tua ma. Confident om lo bek kei ci tua. Tun na sa limlim pen Zangkong ah kum khat le lang pha tai maw? Kum khat le lang a pha ta. A pha ta hi ta. Ta le hi teng a video en ten Zangkong khong a sam na sai zong en a kizelh na sai. Khat peuhpeuh pon sai khong zong Zomi ten zong honhuai na sa lel ia. Honhuai. A uk ten ma. A uk te din bel hi ngam huai lel na sa ia ka cina. A uk lo te din bel lungkiat huai in te. Bang hang cih leh inn sap mahmah. Hil tam pen khang uk kum khat a tawm pen sa choi lianlian ci ma. Sian paih kol lai ma. Piak pah ngiak hi na. Tua i uk mahmah kei leh kum khat sung a i zon kik ding hi mawk hi na ma. Kikal bel lungkiat nang bang bel vehna tam ma. Tuni pen bang a le nong belh pen? Nena pawng ke. Style deuh sia nang a, ite bang a ya na belh te? Bang a um na. Tissue maw? Tissue lo hi. Ei bang a le si dan maw? Nan dan. Tua pen? Yi nih pawng tin sok lo dia maw? Sui tuan pawng le yi nih pawng om ina kia i pen. Ken thei ngei lo ka vite maw? Pawng ka ti nang hi dan hi ngei kei om ni. Na pen mit na a kat te ta maw? Hong zut sak om lo. Thong dan a. Ma. Tua teng hok khem ai lai maw? Ke hi pen min tawm ve koih di maw? Nai lang khong maw? Nai lang lang sawt sak kei ni. Minute 5. Minute 10, 15. Minute 10 khong maw? Ok. Na hobby phei dia? Zan deuh ang pai. Le ang te. Taran hi. In, guai, nang i ngaihsutna nunga, ta i kimuh lai a cin i ma. I kimuh cila. Hi tanga dong ken ka ong en ten bang a le thei le hoih kha tam ka ci khan ma. Tua NKV Youth Conference a pen, kei bang hi le, kei zong mipi tua zah mai a, ka thugen ci lai ve ma. Nang bang hi le, samme sayong ding maw, hong paih ding maw, kei le sin ding ci ve cin maw. Na lungsim na khentat ngam lo cio. Tua dan pen, ei mi sung bek hi lo, khangno sung mi tampi om e. I koi ka sem na tam, koi ka hi zaw tam ci ma. Tua hong a pen, ong song phiat sak ding ci ni. Mi pen, pawlkhat pen, amau le amau song phiat thei tam e. Om ci ni ma. Yang a tam zaw pen, a ut nih om ina. Ai kei a ut khat om ina sem ding ma sem lo ding ci khong e. Amah le man a khentat zo lo. Gentehna numeite bang hi le a puan silh ding zong e. Koi kilawm zaw ci a a khentat zo lo e man. Mi khat i tel deih ma sai khong pai lo zong mi khat tel sak ci la. Tua ding ina ong khentat sak ding mi kisam na sa ia. Kisam, ei theihna le ei tel ciangin a bat lohte bel kisam sang. En i theih loh pipi ei thuai khen sang maw. Tawm cuk nong kin ta ko. Ni lo sawt ni. En i theih loh, i tel loh khit nung sang bel a kisam hi mah. Ei mite bel thei lo le, thei lo pipi a i hih tete pen nih vei kisum e. Bang ci ai ta. Video sung lo ang gan ngai. Tuni lama Zangkong khawng bang coaching te tua dan ai ve. Ei le ei khentat theih lohte pawl pen coaching te a pen a amau coaching te na khentatsak ma. Ciang amau le amau kitel lote zong pen nang pen tua lam ding hi zaw ve ci naw ci. Kalhkhiatsak ma. Kalhkhiatsak ci dan tua coaching ina. Nuan na tintan ka kha tua dan lam pian lo ia. Na tintan khat mu veng aw. Certificate khat na ngah pen bang a soft skill lam ia, communication lam ia le. Sammet ahi lo khat. Nungkum ia le na tintan ka khat om na ngei ding ci bang a. Sammet mai zaw ia. Sam lam hi zaw ci. Certificate kong ngah kei lai le cin kilawm vang. Sam kha la lam maw. In tua coaching te pawl bang nakpi tak thupi ma. Ei ana khat na ding a. Tua le mai lamah saikhuai khawng na hih sawm ia, ai kei le hih sammet mah tawh na paisuk sawm ia. Ai kei le khentat tam ai kei le a dang khawng sep, Pasian in ah hi lo na sep dang pia le bel sem nuam ing a yang. Ci a kipan e. Hi lo na sep dang om le bel sem nuam zaw ing a ci khawm ia. Ai kei le tun sammet mah bel kei a Pasian kei a ding a piak hi in um in. Hi mah semsak ning ci na khentat a. Tu ciangciang bel hi tawh kei a dang ka sun mangte maw. Behlap ding hi zaw. Hi bel hi pen tun hi thei le bel mai lamah Kawlpi ah hun tawm khat a vang zawk lo ciang maw. Ka hun zawh le hi tangah zong hong ding Kawlpi ah bel tintan dan maw. Tua hong zong lunggulh lai, ei lunggulh hi phot in ah. Sammet semsak ding in ah saikhuai tomtom hong dingsak zaw ta lai. Na nasep dang maw. Idea. Sammet sai pen i bang kei ding a ka foundation pi le. Foundation pi ding in ah a dangte sammet sai pen khawl lo ding in ah. A dang bel behlap le behlap toto ding. Nasep khawng maw. Kei ku dang bel met nawn lo ding maw, ci dan a. Ka kipatkhiatna i ciang a bel ka ci zo sin suak lo ding maw. Bel nusia lo ding. Sun mang hi phot ding, ka te bel. Tua le sammet ukte khawng bang na gen nuam a, sammet mah tawh kinuntak zawh tuak ia, ci khat maw. Hih sammet i uk le bel kinungta zo lua maw. Kinungta zo cih ciang a, mi bang a ei nasep pen computer cihte hi lo e. Mihing om sung teng ei nasep nei hi den. AI bang zahta khauh zong a pen ei nasep pen AI in buaisak thei lo. Ei in sammet thei lo. Ei ciang a i sammet pen mi om sung teng nasep om ding maw. Mi om nak le koikoi tung dong. Tun ei mite bang sammet theite ka lawmte bang ka tuah om ai ve. Koi dong a zang thei hiam cih leh Mali thonginn sung nangawn a zang thei. Aw, sammet maw. Tua pen. Aw, man Mali ah thonginn sung le sammet maw. Sum tawh hi lai lo dia. Tua pen a man sum bel ngah lo na hiang an lim meh lim ngah maw. Aw, min a thongtak ten papaih di ve. An kikhawng kipuak le lungdam ko di ve. Dong ai ciang a thongtangte bek lo a ama tua sungah nasemte maw, gam mite. Mali thongcingte nangawn in zong metsak e. Siam ai ciang a. Tua pen thongcingte nangawn zong mun pia pai mah lupna nuam khawng zong. Tua pen kei kutui a ka lawm pakhat in gen maw. Amah ciah ta maw ton? Amah bel tun pai kik in. Ciah in pai kik in ta maw. Sam mah met dia. Khuate bang sam diam met kei a nasep dang maw. Tute pawl sam met le hoih dei ve. Amah kizo lo maw. Kizo lo maw thei lo koi an i gam hi lo ta maw. Ka ci ciang ia Malia e. Malia sam met lo maw. Sam met met kei na dang sem. An dang mah sem nuam zaw maw, i kei le a sam mah met nuam mah maw. A na dang sep ciang a pen ei a pen a poina Mali khawng zong sam met lian pen khasum tawm zaw na dang sep sang. Hi lo amah le amah e. Tua bel hi ngam lo maw. Ahi ngam ding te pawl lo maw. Sunsa ngam lo pawl. Sunsa bel a la wei ve ve Yangon khawng zong maw sam met sai pen. Na miatna pawng tin dan ma ni. Guai kei nidang tua Situ Mawng. Nidang Situ Mawng te sai a pai zia le. Miatna pawng tin a maw. Guai ong miak dan nop zen mai vaw. Nop zen mai. I nung khawng maw tua na hi dan a i nung buh ciang na le el zang na le ang mek suk e. Guai i tawl dam taktak e. A hiang na i thum bang suak le mau kiang. Hun ngah kei le pai guai zat lo. Bari maset dan lo dia. An ve dam. I lo paung din leng tua pa e. Paung in tin nak le tua pa sa in ma. Sawt lua. Tam man bian in maw. Tam man in. Long mang sen bang in le. Ai, nang hang hi ci ci le, amah bang, amah nih vei bang pai. Dong sang tai. Amau Chiang Mai sui in a Chiang Mai a hong dan hi in maw. Tang kuang hong nawn kei na. Tua hi nop hi ven tuate bang. Thu mi hi in maw. Amah bang MC khawng in interview paipai amau pete pa. Tawl mahmah khawng cu nuam mahmah e. Nuam ahi ve tua pen. Gamdang ka pai ding ciang. Hi dan khawng bang kuai ek ek ma. Kal ek ek e, ging giap giap e, gro. Tua Singapore khawng, Mali khawng ka pai ding ciang, Thai khawng ka pai ding ciang. Ka zinkhiat ding ciang ma zinkhiat ding ka le tuni ka sam met ka mai bawl hi den e. Ana. Thupi e te ba. Gamdang pai leng i mel tawta le ang kin mel lo e gamdang mi den ma. Ahi lo ahi. Mai bawl kul zel e ve. Kul tu e te ba. Tua ciang gamdang pai ding ten nong na mai khawng bawl hi la cun ma deihsak kai. Tua ni ei teng a bel, Zangkong a om tenah sam hi teng na met vo. Tulaitak zong piang teng pai mai ven. Patong piang. Piang. Ka cih pen. Piang ka cih pen. Piang lian ma. Piang lian. Nua zong ho mai ka lisa zong dong khin ang pai man nai lo ba. Pai man nai lo ba ma ta. Ho piang lian in. Zangkong pai zong. Oh. Oh. Oh, shit. I mun khawng suak e. Din ciang coffee pek poi a pai ding hi lai. Ya bang a na khat ah. Gym ya yong ah. Tua le hi ka laibute sial sia koih ding ka ci. Na kei mi pai mi a kei ma. Om mi a kei. Kei mi sang nak te tam zo ba. Lo pen TV suai mahmah. TV suai ha. Na kikhawm zal na. TV suai khawm lo. Ok, ok. Ding ciang zom zel ni. Tan thei lo ya ma. Tan. Pai suak sa lang lam la. Podcast lo ciang ma. Interview khawng na pawh pawh kul mah. Gamdang e na pai kik sam ya. Tua zong bel a om suak di ai lo ma. A hawh pak khawng bel pai zawhna om le pai kik nuam ma. Li ma. Li ha. Li nungak na pai a bel nungak te nong comment ziahziah mawk ai. Bang bang nang vang toi lo dia. Lak veve mawk nei ve. Hong sin deuh numei vive mai ci lai bang aw. Tua tintan, tintan ta khat a dang teng tintan tu ma. Mi bang zah pe man man na nungak? Mi nga. Mi nga ma. Numei li le pasal khat. Mi khat bang zah la ta lai? Lai pen a lem 500 bek in teh. Mi khat ciang ma. Sia lo pi tua zong. Mi nga maw? 2500 tawh a ciah zo maw nang? Sian thupha tawh. Na sam met zong om lai lo ia. Sam met sam bawl te bel kei i 4000 4000 zat tawm maw. Sam met te le mi lu bang zah bang met man ding dan na pai sungin. Met man veve man sian thupha tawh. Nang a van puak maw? Ha, puak thei teng buai pan. A kisam pak mi bang zah khawng met man ding na. Lu 50 na met man ding. Phasam lo ding. A kei sum lak lian a ka met bel kha ken teh. A hiang bel ya tintan ta te let tuih met nang maw. Tate khawng ka lak kha ding. Ko. Nang i sum lak lian na met le bang zah khawng pha man ding. Lu 20 bel pha mah man ding. Lu khat bang zah la? Tua lai pen. Mali a pen. Tua zah ka met. A Mali sum tawi le 20 le. Nga. Nga maw le. 20, 20 zai ta. 20 ma. Lu 20 khong ma. 500 khong ma ngat ai maw. Solo. Tua ciang samkauh zong ma. Samkauh a bang zah? Samkauh pen lu 3 maw le lu 2 maw. Samkauh na cih pen tua nang ah bang ci zah na wa. Dead look te pal ma. Ai, khali. Khali ma. Oh, bang zah tua te? Ka hih man pen tu lai bang zah. 50 bek maw le ka nget. Tua le bel na van leng let mat bel ci mahmah ding nei maw. Pasian tua van leng let mat ciah le kuan bek ci. Pisa teng van ya. Teng a teng 10 le cian lai sam lo da. Ken ka u te nusiat maw. Oh. Kong ngam pan na u te nusiat ziau ma nang. Kong ngam pan pai na u te nusiat. Amau i support teng van leng sap van te amau piak hi ve dai ciam a. Oh. Teng ken amau kia a ka nga ap kik ziau za. Lo sam met man samkauh man te bel kei zat tam a bei. Sok lo dia. Nang gel hak lo lai na ve tua lai. Nang zong na pai theih lo ding lau na i ciam maw. Tua zong hi ding ai ve. Khun. Khun hang wa. Zangkong pan a na pusuah theih lo ding khong lau pian le ciang a. Pai kik le cin bel hoih takin a hun maw. Na pai ma ni 20 bang sap in a off day khawng la khol thei dia maw. Cawng ia khol zih zah la cin bel mi om dei ve. Tintan nih ve bang hong man ding na ve. Tun zong bel Pasian thupha tua tua lai a zong om hi mah e. Tua Cinte zong sanggam Kachinte om in amah behte. Tua behte bang hi le amau ka naute zong nang bekin sin sim e zong gen lo ci kha na kici uh na. Amau no bang ci kithei tua tua. Tua pen ei mite na meihset lawmte na. Amau sep khoppi tua Ginpu te mah hi. Ginpu nu na gen sak in amau. Na page update mahmah le cin maw. Page pan nung kithei. Mali bang TikTok le mai ve. Kong am pana TikTok pana mali om te nong thei peuh le pai leng man hi ziau e, ong delh hi ziau in maw. Ngam mite sam met hoih lo luai cia maw. Tua ci mau e. Oi, kapzi bang. Wow, thaw e ma. Boss pai. Boss ta kapzi bang. Na hawh man ne. A sai lian a hawh man lo. Khat vei sam len pai ung ci mah. Pai man nai lo. Kei ong ka pai ang ama tawh lai la booking om teng tawh. Sawt ve tu man kei mang. Zing ciang a naupa tawh pai ding hi lai ong e. Siapi Michael e. Kapzi, kapzi, rep pa kapzi. Ka ci khong ngo he ha le kilawm ve. Kang tuam ka ia. Kang tuam e. Ia tawm vei sung phat di. E, ba chang three pau chin maw. Mai a ta chet pen. Ei mite be three pau. Kisil na lo lo ia, ida kikoih sok ma ta. Koih sok thei ta. Tua dan khat. Kha khat khat vei sam kimet pong pong man ni le mi khat in. Met mai ma taw. Pong khat te bang kal nih khat vei vei lai ma taw. Zum na sen ei pasal te ma. Met pai pai mai ba. Ok, a tai le. Ok. Ok. Alamia, alamia. Sorry. Hi lam a koih ziau dia. Bang ai. Mulai nin sen a khamul te. Tengah. Ni hem jep ya. A kiat. Kholai lo. Cizua. Isi bela. Bang. Mi thak khong tampi ciang na mi lui tang. Mi lui te bang a pi tuan lo na bang. A bang ngai bang bang a le member card pia. Member card a. Mi thak khong tampi ciang zanga ma tu khong niam le sin bang. Te un ma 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 tang. Ta amau ngen ta amau met pa bo le ma. Tang khong tang ba. A kim kina hi lo kina lo sop khong ma. Ti kan. Mi lui dan hong tonpih a, mi thak, a mi thak pen in hong melh leh. Tua te bang 20% bang off hi ei pawlkhat. Tua te om mah ha. Ei promotion piak ka la in sai maw. Tua tua tak bel a tua dan a pai lo tua na. Mi thum pai ua leh mi nih a bek pia tua. Mi khat free. Tun zong bang mi thum pai ua. Tua na kei. Tua na mi khat na free ko ua maw. A met ua leh maw, mi thum a met ua leh. Tua tak sai thak i pai dan. Promotion khat maw. Hi ni a mun thak ai ciang a. Gel tawm uh ya. Hong si nu ni, hong si. Hong si kem kei lai. Pamawh kei ta lai zung kem. Cream, cream bel om. Gel bel deih in hel lo. Okay, na kha mul te. Koi dan man ding hi tai, man ding hi tai guai. A vek a om le siang siset le. Okay. Na kingam le. Sang lo ya. Hello, no. Sia i te lang nong gim. Ma khan, ma khan mai ni ma. Muk mu le. A vek a. Okay. Khabok, khabok. Hi pen pet a ba ding ci ne. Pen ui va ding pen pet a ba hi le. View tam zaw lai. YouTube bel view om khal la. Tua ci pian mai. A phone stand pen ka la dia, ku dia. Phone stand pen la ve. Lim ya lo dia tua hi la. Koih ci koih nuam na. Phone stand khong nei liap zuap pong na ho tang a zong kha. Kisam dia le cha. Buat mah ni na. A se hiam mai ve le. Ai, okay. Hoih ma tam mai sung kan, kan, kan sin. Oh, ya dong ma ta. Ke dong pen ziau ta kai ma. Okay. Sang vam lo. Tua zo zang te dan da om te na. Ni na khap la pian ni lo na. Gam la pian ni. Puan ni le le ni te. Hi na. Okay. Gam la la. Braid a tawh pai nawn se dia. Braid a na zang nuam na. Khat peuh ngai. Dah. Wala la. A kian na la kia pong man kia blan ma. Shaving pai ni wa tak. Bang ai? Hi pen amah i khamul, i mukmul te. Bang ci dia? A diah suak ei pa. A nem dia ha. Guai, khamtung kha sam le hi dan hi se dia guai. Zangkung khong ah. A mun zil suak lo deuh a. A kisam tam sak e, sam met bek a. Mukmul kiat bek zong hi bang kisam sak e guai. Bang cih mawk ding en. Oven bang zahzah man ma, oven. Bang a? Na oven leu bang zahzah man ma ua, oven na zat pen uh. Oven thei nawn hang, kei bang ka siapa lui kang, ka bang khat ka lei kik. Hin kia ta ding ma. Kawizin ma relax tak hi lo da. Dawk zo mah ia. Dawk mah. Dawk mah. Okay. Goi, Tamu a omte Samet na pai vo ia. Holy Ghat hi, Holy Ghat, hi Holy Ghat. Kyaukmyaungzin matai ngei. Zopau tawh deih bangbang kingen thei. Zopau tawh deih bangbang kingen thei. Na sai min khong, na sai omna khong a tih cian gen sin aw, kei gen sang. Tudama lan hi na, amat 9 si maw. Amat 9, Tudama lan. Moluah kong le Tingaha lan sungah maw kikal ah. Kyaukmyaung matai, Kyaukmyaung store tawh zong kinai maw. Samra sinum deuh ngah ve. Tulaitak ngah e. Na, tulaitak le mang nunga zong ka lai ka tin hi na maw. Ei mite ci leng Kawl lamah, Cawnia lut pak leng Kawl lamah sang na kah lo mate. Sammet a uk velvel khat a sin nop leh. Huh ding maw. Banga sammet tindan ci free maw. Tua tawh tang paisuk ding a omna pia ding. Nek le dawn bel tindan kala sung amau le mau hi ding maw. Ciang tindan kala pen kha thum hi ding ina. Tua khit ciang hi tang a tawm pen kha guk sem ding maw. Tua sunga pen bel kha sum kipia ding maw. Tua tang sin nung mi khat lian. Tua na cawng hiam a? Sammet ok tia ding opportunity hi. Pai den lo di. Tua dan. Lan sei tawng pai suk photphot bang. Teng 700 tawh. Sammet pen mun khempeuh hoih mawk a ve. A won ngui maw. Selo sammet ok tia ding a. So, top cik nong khilok pat e. Ba. En man vet la. I mut cip. En ba zan i ngom de bai cha customer. Kitawl pian. Ihmut bang a le i tawlngak hun taktak hi na ua sam met bel. I man ciang a pai. Ei bel met pak ni ci zang thei. Muk mu ta siap ta pai pak ni ma.